Controlo. Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot box. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot, pot. We came from nothing to something, nigga. Yo guys, it's your boy Javon Hines, I'm there with the next video. Yo, this one is a trick question, yuh see. And stay tuned, dog. And remember to like, subscribe, click on the notification bell for upcoming videos. Link up with dog on Instagram too. Yeah, Instagram name? Javon AJ Hines, yuh see mi? Just stay tuned. Spam the like button, yuh see. Good name? Darren. Alright, Darren. From 1 to 100, which number spell with A in it? No, nuh spell with A. Kim. Alright, Kim, from 1 to 100, which one spell with A in it? 100. Yuh sure? I'm sorry. It's that funny, right? I mean, what? I'm sorry. Do you have any comments at all? What just happened? I have a trick question for you today. From 1 to 100, which number spell with A in it? 1 and 2. 1 and 2. Which one coming out? Yuh must and. What and? Hey, what your name? Zoe. Alright, Zoe, mi have a trick question for you. From 1 to 100, which number spell with E A? Sorry. No number spell with A. No number spell with A? No. You sure? Yeah. You sure? Good afternoon, what your name? Davia. Alright, Davia. Mi have a trick question for you today. From 1 to 100, which number spell with A? A. Yeah, yeah. Number spell with A. Yeah. From 1 to 100. Mi nuh know. Alright, straight, respect. Sashik, from 1 to 100, which number spell with A? Spell with what? A. Which number spell with A? Yeah, which one of dem spell with A in it? Which one spell with A? You don't know? No. Alright, respect for your time. Good afternoon, what your name? Tariq. Alright, Tariq. Mi have a trick question for you today. Alright, which one, from 1 to 100, which number spell with A? Either infinity or some of dem or none of dem. Come in, come close. What your name? Junior. Alright, Junior. From 1 to 100, which one of dem spell with A in it? 90. 90? 2 hours later. Buck him, boy. Buck him, boy. Buck him. Buck him again. Buck him. Buck. Oh my gosh! Look at you! Alright, good afternoon. What your name? Taj. Alright, Taj. Which number from 1 to 100 have A in it? None. None? Yeah. You forget.